Tua hi tak ciang tuni takin ah kuamah i phawk loh uh liah nuntakna tawh tuni nang le kei in tha la khawm ding ci-in ah kong teel hi. Samuel nihna a lian 11 sung teng i en suk nuam hi maw? Samuel nihna a lian 11 sungah a thulu ahih leh pen, hih Lai Siangtho siamten a gelh uh tak ciangin ah David le Bathsheba maw, Uriah i zi ciang tawh na gen in ah, ahi zong tuni in ah ei teng i kikup ding ahih leh pen kuamah i a phawk khak loh, kuamah in thupi sim loh ci ni ei. Uriah a thupit mahmahna tuni takin ah kikum nuam hi hang. Ka deih mahmahna mun ken simna hong nei ning. Samuel nihna a lian 11, a neu 11na. Uriah in David kiangah, thuciamna singkuang Israel-te le Judah mite gal sungah om uh a, ka topa Joab le ka topa nasemte gamlakah giak uh hi. Tua ahih manin an ne tui dawn ding le ka zi tawh a lum dingin ka innah ciahsuk lo ding, ciahsuk ding ka hi hiam? Nangmah hingin na nuntak mah bangin hih bangin ka ngamta kei ding hi. Hih tuni takin ah i gen ding buaipi pen hih mun san teng hi. Mi tampi takte in ah sermon na ka ngaih tak ciang ahi zongin ah, theologian siam mi tampi takte in ah a gelh tak ciangin pen David le Bathsheba i a mawhna, Uriah zi tawh David a mawhna ciang bekbek kigen kha hi. Ahi zongin a thupi mahmah hih mun san ah Uriah i lungsim puak zia, Uriah i a nasep zia nakpi takin thupi sa ka hih tak ciangin ah ci-in tuni takin ah hih kuamah phawk loh Pasian a ding le minam a ding mi citak pa ci-in ah thulu kong guan hi. A masa in ah hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah gal kido hun sung hi-in kumpi nasem teng a tamzaw pen gal sungah gamkuan in om hun ahi hi. A neu khatna i et tak ciangin ah, David bek pen Jerusalem ah, ahi hangin David pen Jerusalem ah om hi. Tua lo teng khempeuh pen gamkuan in ah Ammon mite mata sugawp dingin ah a galkap neih teng khempeuh tawh David in kuansak hi. Hih i et ma-in a lian 10na i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh Ammon te kumpipa, Ammon te kumpipa a sih zawh tak ciangin ah a tapa Hanun in ah ama i za hong luah hi. Tua tak ciangin ah Hanun i kumpi hong sep sungin David in bang ci hiam cih leh, Hanun aw, na pa i kei tungah hong bawl pen thupi lua ahih tak ciangin ah nang tungah thupha hong bawl nuam ing ci-in ah kamtai, David in kamtaite na sawl a. Tua leh hih mun san takah pen kumpipa Hanun i uliante in ah a kumpipa uh na haholh ci-in ah, haholh i tel hia leh, na haholh in ah tua bang hi lo hi, na ngam hong en hi, hong laksak nuam hi, David kumpipa pen hai lo hi ci-in ah na haholh leuleu ahih tak ciangin ah a kamtai teng pen a khamul khawng na metsak, a zah a zumhuai mahmah ding dinmun ah a koih tak ciangin ah hih tangthute pen hong kizom suksuk in ah, kidona hong om suksuk in ah, kikapna hong om suksuk ci ni. A nung thu pen hih ciang genna nei ni. Hi in ah hih mun san ah gal kido hun sungin a om hi in, tua sungah bang thupi, a thu khat pen bang hiam cih leh, a neu nihna ah khatvei nitak lamin lupna tung panin David tho in innkhum zang ah a pai leh ci. Hih ciang en ni, thokhia. David pen a lupna panin thokhia. Bang hangin amah ihmu thei ding hiam? David pen bang hangin ihmu thei ding? A galkap teng khempeuh pen gam sungah galkuan in om a, a muan a suan teng khempeuh pen gam sungah om in, bang hun tak ciangin ka galkapte in kamtai hong sawl in, kumpipa aw, gal lel hang ei, bangci nawn ding cih a lungsim sungah tua bekbek om ci-in ah theologian khat in ah na gelhkhia hi. Hih pen ka upna ciang khat om hi. Bang hang hiam cih leh kumpi khat ahih tak ciangin ah gam sungah a om a galkap mite pen phawk mahmah ding hi. Gal a zo diam, ahih kei leh a lel ding hiam cih pen thei nuam mahmah ding hi. Tua mah bangin ah David pen ihmu ngam lo in ah na om hi. Hih tawh i tel zawk theih nadingin ah bang tawh genteh leng ut ka hiam cih leh, i nu le i pate in ah ei a tate pen hong it lua hi. I vahkhiat tak ciangin ah inn i tun masiah pen i nu le i pa pen lungnuam ngei lo. A diakdiakin kei bang pen bang hiam cih leh, nidang in ah khuasung khawng ah ka vah tak ciangin a vak mawkmawk hi lo in ah, zukham ankham in va vak thei ka hih tak ciangin ah, inn kong inn ah bangci ni a, ka tun ding pen ka nu le ka pa na ngak den hi. Na ihmu ngei lo hi. Na ihmu thei ngei ngiat lo hi. Bang hang hiam cih leh, aw cik ciang ka ta hong tung tam, a lawm a ngual tawh bang a ci tam aw. A liam a bai, si le nai tungsa in ah ka kiangah hong zuan tam aw, inn hong zuan tam aw ci-in ah ka nu le ka pa pen lungkham den in om hi. Tua mah bangin David zong lungkham in khumzangah tua bangin hong pai tak ciangin bang hong mu hiam cih leh, nungak mel hoih mahmah khat a kisil hong mu kha sese hi. David in tua muh tak ciangin ah a thu, tua nungak nu i thu hong kansak a, hong kansak leh bang thu hong mu hiam cih leh, a galkap mangpa Uriah i zi ahih lam hong tel hi. Nidang in ah hih ka kan laitak in ah commentary ka simna khat ah pen bang gen hiam cih leh, David in a galkap mangte a muan mahmah 10 teng khia ding hi lian leh Uriah pen a pal ding hi ci-in ah, theologian siam khat in ah na gen hi. Hi in ah a galkap mang Uriah i zi ahih lam pen hong thei in, ahi zongin ah ze-etna hong nang zo lo ci-in ah, tua mun santak ah tua a mel hoih mahmah a kisil numeinu a thu kansak zawh tak ciangin ah va samsak se in ah, zi tampi tak a nei David in tua nu tawh hong va mawh hi. A thu i theihsa ahih manin ah tom lak sung ni. Hong mawh tak ciangin ah tua nu in ah naupai cih pen David kiangah hong ngen hi. Tua leh David in ah a manlang takin ah ci-in ah, Joab laikhak in ah Uriah hong ciahsak in ci-in ah, Uriah hong ciahsak in, David le Uriah hong kimu hi. Tua tak ciangin ah David in bang ci hiam cih leh, Uriah a ciah tak ciangin ah a inn ah a ciah ding sawl mawk hi. David in Uriah a ciahsuk nading thu pia hi. Hih mun santak ka gen nop bang hiam cih leh, kumpipa khat i amah tungah kuamah om nawn lo kumpi, Israel mite a ding kumpipa i thupiakna pen manhuai mahmah hi. Tua tak ciangin ah man loh zong a phamawh mahmah thu khat ahi hi. Ngaihsun leng bang thupi sa ka hiam cih leh, tuni in ah kumpipa ngen lo, i lawm le i ngual khat i hong sawl khat zong mang kei leng a hong telkhial tam maw, bang hong ci tam maw? Hih sepsak kei pak leng pen aman bang ci hong muh tam maw? Ci-in ah ei mahmah zong kilau hi, kilunghimawh hi. Tua leh Uriah pen kumpipa in a sap tak ciangin ah a thu teng a dot khit zawh ciang hong kimuh zawh nungah bang ci hiam cih leh, va ciahsuk inla na zi kiangah va om in, ci mawk hi. Ahi zongin ah kumpipa in tua kammal Uriah tungah ngen hi. Tua zawh nungah bang pia lai hiam cih leh, letsong tampi tak pia hi ci hi. Kumpipa i maipha mu lua hi nem Uriah in pen. Letsong la ngah, tua tak ciangin a lawm a ngualte gam sungah lingin lau in om. Ahi hang amah pen kumpipa i sapna tawh ciah mah in ah, an lim pen zong pia kha in ci hi. Tua ciang letsong zong pia hi. Hih mun santak ah i tel ding in ah, Uriah in bang lungsim nei hiam maw? Uriah in bang lungsim nei hiam? Uriah bang hang ciahsuk lo hiam cih pen a kanhuai thu na hi mawk hi. Ciahsuk in a sawl tak ciangin ah ciahsuk lo in ah, A neu 9na, ahi hangin Uriah a topa nasemte khempeuh tawh kumpipa kong gei ah lum a, amah inn ah ciahsuk lo hi ci. Hih mun santakah bang ka lungsim sawm hiam cih leh, aw, mangpi khat pen kumpipa i lumna sung lum lo in, tua tak ciangin ah kong gei khawng ah lum hi lel hi. 10na ah Uriah a ciahsuk lohna pen David kiangah a kingen ciangin David in bang ci hiam cih leh, thu hoih tak tawh David in na gen hi. Khualzin hong tungtung, hong tung hi lo na hi hiam? Bang hangin inn ah ciahsuk lo na hiam ci mawk hi. Ngaihsun leng man lua hi. Galsim pen kha nih kha thum bang sawt ding a, a it mahmah a zi zong tawh kimu nuam mahmah ding hi. A zi zong ngai mahmah ding hi Uriah in. Ahi zongin ah tua teng sangin bang hiam cih leh, Uriah in David kiangah, nanga i gen mah bangin ah, khatna bang hiam cih leh, thuciamna singkuang ci mawk e. Hih mun santakah thuciamna singkuang in bang etsakna hiam cih leh, Pasian a thupisakna a ngen nuam ahi hi. Uriah in Pasian na thupisak hi. Tua tak ciangin ah Israel-te le Judah mite le gal sungah, Judah mite, Israel mite khempeuh pen gal sungah om hi. Ka topa Joab le a nasem khempeuh zong gal sungah, gal simin gamlangah diak hi. Bang hangin kei ka inn ah om ciah zenzen ding ka hiam? Ka zi tawh bang hangin nopsa ding ka hi hiam? Hong ci ngam hi. Tuni in ah Israel le Judah-te i ngen tak ciangin a minam, Uriah in a minam vei hi. Tua tak ciang thuciamna singkuang in bang hiam cih leh, Pasian etsakna hi a, Pasian ading a cihtakna lak hi. Tua tak ciang a mi bek tham lo in ah a topa Joab, tua laitakin ah David nuai a mangpipa zong zahta hi. An ne tui dawnin ka zi tawh lum ding ka hi hiam ci ngam mawk hi. Tuni in ah khangnote ahi zongin ah lawm le gualte ngaihsun leng hih thu pen a haksa ding thu khat in ka ngaihsun hi. Bang hiam cih leh, i gam sung ngen loh khua khawng, khual khawng i zin tak ciangin ah, hih bang khat a tuak nei hi leng pen, cihna kumpipa hong sawl hi lel lo maw, cihna nuamtakin kiciah mawk kha thei ka om hi. Kiciah luat zong ngaihsun lel hi. Ahi zongin ah aman a lungsim sungah, Uriah in a lungsim sungah, aw, thuciamna singkuang, tua thuciamna singkuang a Pasian om, Pasian pen nambat khatna a lungsim ah hong koih in, tua tak ciangin bang hong koih hiam cih leh, a lungsim ah a minamte hong koih a, a mite amah a ut bangin om zilzial ding, a zi tawh kikawi in, kinam in, nuamsa takin om thei lua hi. Kumpipa a sang pen kumpipa in ah thu pia hi. Ahi zongin hong mang het lo mawk hi. Nakpi takin hih Uriah i lungsim pen thupi ka sa mahmah hi. Hih teng thum tuni in ah i genna sungah bang thupi sa hiam cih leh, thuciamna singkuang in Pasian etsakna hi a, Israel le Judah-te a minam etsakna hi. Tua tak ciang kuaman a phawk kei zongin ah, a minam ading le Pasian ading a mi citak mahmah pen Uriah ahi hi. Tua tak ciangin ah hih bangin ngaihsutna hoih lo, a ngaihsutna teng khempeuh pen David in ah hong zawhzawh lo tak ciang ngaihsutna hoih lo khat hong nei kiau in ah, bang hiam cih leh, tua hi leh tuzan za om lai in, ci-in ah idea khat ngaihsun lai. Aw, hih pa pen ken a zi luppih mawk a, nu ompih mawk in nau neihpih ka hih tak ciang a pen a zi tawh pel lo a lupkhop kul cih pen David in ngaihsun in ah, tua leh a zing ciangin David in amah i sabuai a sam in ah zu le sa nekpih hi. Zu le sa nekpih hi. Nuam mahmah dingin um hi. Bang nuam mahmah ding um ka hiam cih leh, kumpipa tawh, galkap mang khat ahih hangin kumpipa tawh zu ne khawm, kumpipa inn sunga tukhawm ding cih pen haksa mahmah ding hi. Ahi zong Uriah in pen olno taka tua teng khempeuh va sem in ah kumpipa tawh tu khawm, zu dawn khawm, zu le sa meh khawm, nuamsa takin ah om hi. Tua tak ciang Uriah zong a lungsim pen hong kihei ding sa hi David in. Aman zu kham le pen a lungsim hong mawk dingin ah, a zi hong ngai dingin ah, a zi kiangah va lum ding, nuamsa takah om ding, tua le kei pen ka mawhna teng khempeuh kisel cip lo ding ci hi. A leitung ngaihsutna hi mawk hi, David zong khial lo hi. Bang hiam cih leh zu i kham tak ciangin ah i lungsimte mawk in ah ngaihsut loh dingpi hong kingaihsun thei ding, sep loh dingpi hong kisem thei ding. Zu nekna, zu khamna hangin a sep nop loh penpen, sianggen mahmah le a lawm a ngual zong tawh kitawng ei. A lawm le a ngualte i ngawng khawng a bantan zong mi tampi tak om ei. Tua tak ciangin a sep loh dingpi a sem zong tampi tak om. Tua pen a zu in a lungsim mawksak in ah amah a zi tawh va om khawm ding cih pen amah ngaihsutna hi mah ta se leh, Uriah pen zu khamin a om hangin a lungsim kikhel tuan lo hi. A kikhel zawh mahmah lo tak ciangin ah ngaihsut tawpna hi ta hi. Hih mun san takah kong gen khak loh thu khat pen thupi ka sak mahmah khat om hi. Lawm le gualte aw, khat veivei tak ciangin i nisim nuntakna sungah an le tui hong kipia a, an lim pen, neh lim pen, moh lim pen, a nuam penna hotel ahi zongin ah, a nuam penpenna inn sungah hong kisam in an le tui hong kipiakna khempeuh zong itna tawh piak nai lo thei in, na sih nading lampi hong gel a ngaihsun mi pawlkhat zong om thei manin ah, hih pen i kidop ding thu khat in zong hoih ka sa mahmah hi. Khangluite in ah, sapi in ah a gongtawl sihpih ci-in ah, khat veivei ciang tua bang i ban ding pen lau ve. Tua bangmah in ah zu khamin, an khamin om le pen a zi tawh lum ding cih ngaihsutna nei in, itna zong tawh a pia hi peuhmah lo David kumpipa in. Amah i mawhna kisel theih nadingin ah tua a ngalkap mangpa pen itna pha tel lo in ah an na pia mawk, tui na pia mawk, zu na pia mawk. Itna pha lo peuhmah na i sep le kigualzo lo ding hi ei, tuni takin lawm le gualte. Itna pha lo in na na sep le cikmah le gualzo lo ding hi ci. David zong hih mun san takah gualzo lo hi. Itna pha lo ven, bang gualzo hi. Aman Uriah pen amah i mawhna teng puasak nuam hi ven. Tua man an a nekpih, zu a dawnpih hi mawk hi ven. Mun khat, khat vei lai in ah mun khat ah, sang khat ah sia teng hong tu khawm in ah niangtui hong dawn khawm hi ci. Tua niangtui hong dawn khop le a siapipa in, tua le hih niangtui pen bang ding, bang thu mah ei sia teng in ah niangtui a dawn khawm, nidang lah hih dan dawn khopna om kei ve e, ci-in ah hong dot tak ciangin ah siate lam pan khat ding to in ah, sia aw, hih pen i sang naupangte mi nga khawng kipawl in ah lai ong nuam ahih tak ciangin niangtui tawh ei sia teng hong ka dawh hi, ci-in ah sia khat pen hong ding to hi ci. Itna tawh siate a ka dawh hi lo in ah, lai ong nuam ahih tak ciangin ah, a lai ong nuam man a sia teng va ka dawh hi pong mawk ahi ve. Ahi na, tua dan om thei lua hi. Tua bangmah in David in zong Uriah pen amah mawhna teng va puasak nuam ahih tak ciangin ah, zu na pia ei, zu zong zu mawkmawk pia lo ding, teng khat teng nih man bek pia lo ding maw. Zu lim pia ven, sa lim pia ven. Ahi zongin itna pha lo hi. Itna pha lo tak ciang gualzo lo mawk hi. Hi na, hih tawh kisai ciang a koih ni, nen ciah i thukhupna ning hi na, koih ni na. Tua leh hih mun san takah Uriah nuntakna ka lungngaih tak ciangin, no na lungngai ni uh hiam ka thei kei a, ka lungngaih tak ciangin bang phawk hiam cih leh, khasiat huaihuai hi ven. Lawm le gualte, Uriah nuntakna Lai Siangtho ah hih mun le mun khat mun nih kawng bangah Uriah i, bangci dia, a min na dawk bek hi ven. Nakpi takin a khasiat huai dan. Amah i sih nading laidal, laidal pen Uriah in thei kha lo in va pua lenlen mawk hi. A sih nading David in ah a galkap mangpa Joab tungah hih Uriah pen galhat penpen a mun ah koih in, kisa tuksak in, ci-in ah lai a khakna pen Uriah in thei lo. Uriah tektek David in puasak hi lai zen hi. Bangzah takin na ding hiam? Ngaihsun ding. Thuman pa pen, thumanna tawh a kiding kip pa in a sih nading lai na leng pen pua lenlen mawk hi ei. Ngaihsun leng maw, hih pen David le Uriah i zi thu sangin ah Uriah i thupitna ngaihsun leng nakpi takin thupi sa zaw ing. A sih nading laidal, lai a kikhakna hong pua a, hong pai lenlen in, aman bangmah thei vet lo mawk hi. Tua tak ciangin ah tua lai hong piak tak ciangin, aw, hi mawk maw ci-in ah, aw, hi mawk maw ci-in ah, Joab in ah na koih takpi mawk hi. Koih in ah tua galhat penpenna mun, lauhuai penpen pa kei a cihna mun ah Uriah le galkap pawlkhat pen va koih in, amau teng nungso ziau ahih tak ciangin ah lawmten Uriah pen na va tuk hi. Hih ciang tawh a nuntakna hong bei hi. Ngaihsun lecin Uriah pen a nuntakna bei ta hi. A gualzo hiam? Leitung ngaihsutna tawh ngaihsun leng a gualzo lo tawh kibang, ahi zong na gualzo khin hi. Tuni-in ah hih kong genna tungtawnin bang, hih teng tawh bang tha la leng uh ka hiam cih leh, David in amah i mawhna khempeuh kisel nading Uriah, thuman pa Uriah pen a zat loh hang zang zo lo hi. Bek tham lo in ah Pasian adingin a citak mahmah Uriah i nasepnate pen a mipihte in theihpih loh ta lailai hi. Ngaihsun lecin dangah a kammal 11na sungah ka topa Joab le a nasem teng khempeuh gamlakah giak uh hi, galdo in om uh hi ci-in ah Joab na leng pen Uriah in vei kankan a, ahi zongin tua a vei mahmah pa in a veina thei kha lo in ah a lauhuai penna munah koih ta zen mawk hi ve aw. Bek tham lo Israel mite in zong hih Uriah pen bang hangin si cih thei lo hi. Sianggen mahmah leng pen a mi Israel-te vei loin Pasian zahtak loin Pasian ading citak lo hi zenzen le maw? A zi tawh lumkhawm lel hen la, a zi tawh kikawi in a ut bangin om lel leh hih bangin tuak lo ding hi mah ta se leh, aman kumpipa sangin Pasian na kihta zaw hi. Pasian a thuk kik ding pen na lau zaw hi tak ciangin na nial hi. Kong gen nop in tuni-in ah a puai a, a tawpna puai na mah lungsim in ah khat veivei tak ciangin ah nang na mi le na sa, na pawlpi, na lawm le na gual adingin deihtak tan hanciam in citakin na na sia hangin na lawm na gualte ahi zong, na khua na tui ahi zongin, na pawlpi ahi zongin, na mi na min ahi zongin theihpih lo in ah bangci nang i hanciamnate hong phawkpih loh hun zong om mahmah ding hi. Na it na ngaih tampi tak nusia in gam ading maw? Na khua le na tui phattuam nading maw? Na pawlpi kilem nading maw? Ahih kei leh Zomite kilem nading maw? Tua dong hanciam in, hanciam in na kalsuanna, na sepnate Uriah bangin kiphawk loin a om hiam? Pasian ading mi citak pa in Israel minamte a veina Israel mite in thei lo hi. A topa, a kumpi, siangel amah tungah a ompa Joab i gal sungah a omna amau theihpih lo mawk hi. Lawm le gualte aw, Uriah bangin na nuntakna sungah kuamah in na nasepte hong theihpih loin, na khitui luannate kuaman hong theihpih loin, Minam ading vei lua in, minam ki-it nading vei lua in, na pawlpi kilem nading vei lua in, na khua le na tui phattuam nading vei lua in, na sem in kuamah in theihpih lo hun a om kha hiam? Tuni-in sanggam ka lawm le ka gualte aw, i nasepna mite in hong theihpih le ut mah hang. Ahi zongin Pasian i deihna bangin a gamta, Pasian ading mi citakpa, i minamte in hong theih kei zongin gam le lei adingin mi citakte i hih nak le Pasian in a gualzo mi in tuni-in nang le kei hong koih zo hi. Hih mun santakah David pen gualzona kisa mahmah kha ding hi. Mite in i Lai Siangtho i sim tak ciangin Uriah i nuntakna aw guallel ta ei na ci kha ding hi. Tuni-in a gualzo taktak pen maw Uriah ahi hi. A nuntakna a sih hangin Uriah in gualzo hi. Pasian muhna Uriah pen nambat 10 ngah in ah David in bem na ngah mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah lawm le gualte, nang vei lua, na lawm na gualte nang vei lua, na khua na tui vei lua, deihsak lua, kha veve tak ciangin ah nap lo pipi, dam lo pipi, na si kawmkawm, ai ke lutang na kawmkawm khawngin lawm le gualte vei lua in na sem maw, ei kei le bang hi maw khat na hih hun zong om kha ding ahi ve. Ai amau tua pen hong theihpih se lo. Hong theihpih se lo in bangbang i ta le ci. Amau pen ei veinate hong theihpih lo tak cianga ahi zongin tua i lawm le gualte i veina hong theihpih lo hangin ah Pasian in kilawm vak ei, Pasian kituak vak ci a deih bangin na i sepna a kigualzo ding hi maw? A kigualzo ding hi. Uriah pen maw a si hang gualzo hi. David pen a nuntak hang si hi. Hih tangthu lian, hih thu lian ah David pen gualzo ngei lo hi. Gualzo lo hi, gualzo lo hi. A gualzo pen Uriah hi. Bang hang? Pasian ading citakin minam ading citakpa pen gualzo hi. A minam a vei hi. Pasian an thukham singkuang zakta hi. Tulai bang hi le Lai Siangtho tawh nungta pa hi. Tua hi tak ciangin ah na nuntak hangin a si a guallel mi khat na hiam? Ahih kei leh na si hangin, na si hangin a gualzo mi khat na hiam? Tuni na nuntakna ngaihsun in. Gam le lei i vei le zong Pasian deihna tawh kituakin vei ding, vei a kulte vei ding. Tua pen tuni takin ah ka deih bulpi hi maw? Tu laitakin ah i Kawlgam tawh genteh ni. Tuni in ah Zomite Kawlgam kikhel nadingin nakpi takin hanciam hang. Mate, a munmun panin zong sum le pai tawh hanciam hang, nakpi takin thupi hi. Sum bangzah pia ko hong theihpih lo hi ung. Bangzah takin Kawlgam adingin thungen ko hong theihpih lo hi ung. Ahi zongin ah Pasian i deihna tawh kituakin na na sep nak le pen a gualzo mi na hi ding hi. Tua hi ngiat hi. Tulaitakin online ah tua ci tua ci thu tampi tak om ding hi. Ahi zongin nang minam vei in Uriah mah bangin ah, Uriah pen minam na vei mahmah mawk in ah, Israel mite pen gamlakah gal le sa a lauhuaina mun a om laitakin amah a zi tawh lumkhawm nuam vet lo hi. Nuamtakin om nuam lo hi. Tua mah bangin tuni in ah ka sanggamte khit a leh ka lawm ka gualte Kawlgam adingin a kipankhia na nuntakna uh, na it uh, nuntakna pen ki-it in bek tham lo, na it mahmah uh ci ni. Na nu na pa uh, na sanggamte uh, na khua na tui, na pawlpi nusia in gamlakah na omnate uh Topa in hong thei hi. Lungkia lo ding hi uh teh. Mite in online tung tuamtuam khawng panin ah no i nasepna khat peuhpeuh pen thupi kei ci-in ah hong ko zongin ah lungkham kei uh. No i phattuam nading bekin na sem na hi kei uh a, Kawlgam level, Kawlgam bup phattuam nading, Kawlgam bup kikhel nadingin nasemte na hih manun ah mi online tung khawngah thu kingen tawh na buai lo ding, zong etsak se lo ding hi lai hi. Gentehna in ah no a ding bek phat, no i phattuam nading bek in nasem nuam hi leu cin gamlak ah om kul peuhmah kei. Mate, gamlak ah om kul lo hi. Ciang en mahmah le hih gam buaina hangin ah galtai mi tampi tak zong om hi. Tua bangmah zong a tai thei lua hi uh teh. Ahi zongin no i phattuam nading peuhmah geelna nei lo in Kawlgam phattuam nadingin na nasep uh pen kua tawh kibang hiam cih leh Uriah tawh na kibang uh hi. Uriah zong a nasepte kuaman theihpih kei. A minam i ading a nasepte zong kuaman theihpih kei. Ahi zongin amah pen citakin Pasian ading a cihtakna pen tuni-in ah thupi hi. Tuni-in ah i minam sungah a hing le a si ci ni, nam nih pen tu laitakin i om ngei hi. Tua pen bang hiam cih leh kei lo ngen nuam ing. David pen siat lo in ah, ahi zongin ah guallel hi. Tua ciangin ah Uriah pen a nuntakna bei in ahi hang gualzo hi. Thuman tawh a dingkip zawzaw tuni-in ah Zomite sungah hong hing veve ding hi. Kawlgam ading a nuntakna hong pia ka lawm ka gualte thupi ka sa a, a semkhia a bawlkhiate thupi ka sa hi. Tua tak ciangin ah lungkia lo ding hiam? Online tung khawng awng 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 awng, kuku lai khawng ahi lo lo gelhgelh, mi kituat nadinga lai khawng gelhgelh. Tuate pen bang tawh kibang hiam cih leh a nungta David hi napi in ah, ahi zong Pasian muhna ah mat bem bem bek a ngah David nuntakna tawh kibang mawk hi. Ahi zong pau se lo, ham se lo in ah gam le lei a dingin na sem in, gam le lei a dingin a kipiakhiate pen a si Uriah pen tawh a kibang hi. A si hangin amah pen bangci gualzo mawk hi ven, citak mawk hi ven. Mate, tua tak ciangin ah hih tawh pen thu tampi tak minam a ding le Pasian a dingin ah i gen theih nadingin ah hih huai pen thupi ka sak mahmah thu ahi hi. Hi in ah en ni. Tua tak a i sinna sungah bang lesson la leng hoih ka hiam cih leh, Uriah pen a masa in ah Pasian a ding mi citak pa maw? Nihna ah minam a dingin ah nasem pa. Tua tak ciangin ah thumanna tawh a dingkip pa. Ama dingin nungta lo in ah Pasian a ding le minam a ding nungta pa hi. Tuni-in ah kei numei hi nge, kei bangmah hi kei nge cihte hi lo zaw in ah Pasian a dingin i cihtak ding hi ve aw. Gam le lei a dingin ah i sep theihna bangbang in ah ma i pan ding hi ve aw. Tua pen Pasian in na deih mi nge mawk hi. Tua takin ah ka lawm ka gual numei ahi zong pasal ahi zong tampi tak pen gam le lei a dingin ah na kuankhia i tak ciang a pen thupi ka sa mahmah hi. Tua tak ciangin ah a kuankhia lo, tuni-in ah Zoom tuamtuam panin ahi zongin ah thungetna tuamtuam panin gam le lei a dingin ah thu i ngetsaknate zong amaute mah tawh kibangin eite zong Topa'n thupha hong pia ding hi. I gam le i lei a ding mah in thu a ngente i hi hi. Tua tak ciang a sepna khatpeuh tu a citak vilvel Uriah hi. Tuni nang zong na sepna khatpeuh a citak ding. A citak mipa pen bang thu bang thu om zongin ah amah pen gualzo hi mawk ahi ve. Tuni-in ah hih thu pen kuaman zong gen in um keng, no zong zakhol in zong um khol keng. Ahi zong ken pen hun khat lai tawngah pen hih pen study ka bawl hi-in ah, tuitak ka computer lem lo, a aw kingah thei lo ahih tak ciangin, tua ahih kei leh pen za, PowerPoint ka maw, ka lak nop setset a, sun ni nih khawng mah hun bei a ka bawl hi-in ah, tuitak pen kilak thei lo in ah, hih dan in ah, hong ngen ziau suak in ah, hih pen thupi ka sak mahmah hi. Uriah pen kumpipa i thu zong nial ngam, thumanna tawh ding kik hi ngiat mawk ahih tak ciang thupi ka sak leh, Lai Siangtho sungah mun tam het lo khat ah hih pa thu kimu in, ahi zongin a kimuhna sunsun pen amah i thupitna hi lo in ah, David in Uriah i zi tua tawh ta nei cih peuh tawh na kingen mawk hi. Ahi zongin ah a thupi mahmah pen a kammalte hi ve aw. I kammal tungah i thupitna le pawlkhatte na bang ciam cih le tu laitakin ah online tung khawngah Na comment panin na lungsim kithei ei, na cihcih dan mah uh a mate. Uriah in ah kumpipa a dawn kikna kammalte in a thupitna lakkhia hi. Tua tak ciang ken thupi sa hi. Kuaman a gen kei zongin mailam ah hih thu pen thuk zaw le zai zaw in kan lai ding, gen lai ding a ci hi. David pen thupi mah hi. A zom ah sim toto leng kikhelna, mata kisikna pen nei mah hi. A thupi penpen zong David hi mah hi. Ahi zongin ah hih mun santak in hih tangthu, hih thupiang lian ah pen a thupi penpen pen Uriah. Uriah hi mawk hi. Tuni in ah maw lawm le gualte, ka lawm le ka gualte. Ahi zong kei ka hi zongin ah khat veivei tak ciangah i nasep pen mite nong theihpih le ki-ut lua e mate. Ka laisai, Siamah San Nui a tua sep, a nasep pen thupi lua ei khong kici ding e. Online tung khong a hong kitensak ding e. Tua tak ciangah, tua i thungen, tua i lasak thupi ei ci-in ah hong kingen le pen ki-ut tek ahi ve. Tua pen mihing ngeina maw. Ahi zongin tua sangah a thupi zaw pen bang hiam cih leh, itna veina tak tawh, itna veina tak le cihtakna tawh i khua ading, i tui ading, i minam ading, Pasian ading a na i sep ciauciauna pen nakpi takin a thupi ahihna pen hih Lai Siangtho in lak ziau mawk hi. Minthanna zong mite in deih mah e, ken zong deih ing e, no zong deih nute, hauhna zong deih ing e, sum le pai zong deih ing, pilna zong siamna zong deih ing. Ahi zongin ah tuate sangin ah a thupi zaw pen tua teng i ngah theih nadingin pilna a neipa ading i cihtak kul hi. Hauhna a neipa ading i cihtak kul hi. I nuntakna kikhel nuam ing e, kei bel tua ci deuh ing, tua ci deuh ing, ci-in ah na om hunin zong hong khel theipa mah na mitsuan kankan lecin na nuntakna pen hong kikhel ding hi bek hi. Tua tak ciangin ah tuni tak i genna tungtawn ah minam ading ahi zongin, Pasian adingin zongin ah mi citakpa Uriah mah bangin nang le kei zong i cihtak ding nakpi takin thupi hi. Kuamah in Uriah pen kuamah in phawk sese lo hi. Ahi zongin ken pen ka lamet mahmah, ka lungsim sungah a om mahmah thu khat pen maw, hong ngen ning ei. Vantung gam, vantung gam, mata, vantung gam i tun tak ciangah Uriah pen Pasian in pahtawina khat teitei pia ding cih pen ken ka upna hi. I vekpi in vantung gam i tun le en ni ei mate. Ken pen tua ci ngam hi. Vantung gam i tun tak ciangin ah Uriah cihtakna pen Pasian in pahtawi teitei dingin ka um hi. Tua tak ciangin ah vantung gam i tun tak ciang hih thu pen mangngilh kei ni ei mate. Ina thupi ka sakna maw, thupi ka sakna. Kuaman thupi sim lo hi ve. Theologian tampi takte zong, Lai Siangtho thuthu kan a kisa mahmahte zong tampi ngelh le kilawm napi nang gelh mel lo lai tak ciang maw. Ahi zong a nasep pen a thupi lo hi lo napi ina, a kilangkhia pah nasepna tampi tak le a kilangkhia pah lo nasepna tampi tak om in, a kilang lo khempeuh zong a thupi lo hi lo a, a kilangkhia khempeuh zong a thupi hi khin lo hi. Na nasepna a kilang tampi takte pen thupi na sak lo zong om kha thei ding hi. Ngaihsun lecin Facebook khawng ah na man pawt tampi takte zong na et kikkik tak ciang a lai bang khawng ten dah na hoih ding ta maw na cih tampi tak om in. Tua ciang na man sung khawng na et kik tak ciangin, oi hi aw, ten leng kilawm tak in na cih zong tampi tak om ding hi. A kilawm, a kidawk khempeuh pen kilawm kim lo a, a kidawk lo khempeuh pen a sia kikhin tuan lo hi. Tua tak ciangin ah tuni takin hih Uriah nuntakna sung tawntungah cihtaknate na ngawngah, mata, na lungtang sungah, na ngaihsutna sungah cihtakna mah koih in, na vei minam hiam, ahih kei leh pawlpi hiam, na khua na tui hiam, na lawm na gual hiam, tua na veite pen cihtakna mah tawh na vei ding thupi hi. Gam le lei a veite in zong cihtakna mah tawh hong vei un. Khamangthang a veite in zong cihtakna mah tawh hong vei un. Tua hi nak leh gah khia ding a, i Zogam hoih nadingin a gelte na gelna uh hong taksuak ding a, khamangthang adingin a gelte in ah khamangthang tampi takte pen Pasian kiang hong zuan ding a, na lawm le na gual ading na veinate, na lawm le na gual tampi takte in thupha ngah lawm ngiat ding hi. Ci-in ah tuni tak in ah Uriah nuntakna tungtawn in ah tawmcik ken thapiakna nei ngah lungdam ei maw. Amen, amen. Tha ngah ngei, i zak pakpak lo hi maw. Ina kei bang, siapa ni thulu hong piak ciang a bang dan hi peuhmah ding a le ciang ngaihsun mai a maw. Ina a Lai Siangtho mun la hong pia lian lo hi ciang a, a Lai Siangtho mun en ni ei ci ding la om lo ci ni. Na bang dan hi dia ci na ngaihsun zel maw. Ina thupi manpha sa ing. Ina Uriah bangin mate i nuntakna, kuamah in, mi muhna mate, a kimukhia lo in ah, mite muhna bang ci lei a, na i sep lo hangin mate, i Pasian deih banga maw, mi nungta in ah Pasian deih banga na i sep teh Pasian in ah gualzawhna pia veve ding hi ci in ah, tuni in ah Sia Khawli thugenna tungtawn ken tha ngah ing maw. Ina tampi tak tha ngahna om maw. Ina citak ding, thuman ding, tua hi leh pen kigualzo thei ding ci in ah lungdam mahmah ei Sia, i Topa nong zang semsem hen aw.